Сосиски ӑшаланӑшӑн суд сакки ҫине лармалла пулӗ. Сӑмах Шупашкарти Асӑну палӑкӗ умӗнчи каҫхи апатлану йӗркеленӗ блогер пирки пырать. Чӑваш Республикин Следстви комитечӗ ку тӗлӗшпе ӗҫ пуҫарса хутсене аслӑ суда ҫитернӗ. Ӗҫ пӗлтӗр кӗркунне пулнӑ. Шупашкарти блогер Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнче ҫулӑм ҫинче сосиска ӑшаланине пӗрисем шӳт пек йышӑнчӗҫ, теприсем ҫамрӑк Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене хисеплемест тесе тиркерӗҫ. 24 ҫулти каччӑ ҫак видеона социаллӑ тетелте вырнаҫтарнӑ. Унӑн страницинче хыпарсене вара 16 пин ҫын пӑхса тӑнӑ. Ҫамрӑка Раҫҫей ҫар мухтавӗн паллисене ирсӗрленӗ тесе айӑплаҫҫӗ. Ку статьяпа 3 ҫул таранах ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ.